Къӕсхуыртӕ аив, фӕлӕ тыхджын. Цӕгатирыстойнаг каратисткӕ радон хатт равдыстой ног уӕлахизтӕ. Уымӕн ӕвдисӕн Кочиты Алана дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты Санкт-Петербурджы рамбылдта сыгъзӕрин майдан. Ӕрыгон спортсменкӕ хӕцыд 61 килограммы онг уӕзы. Цыппар хӕсты фӕуӕлахиз се ппӕты дӕр. Ныр йӕхи цӕттӕ кӕны европейаг ерыстӕм. Нудӕсаздзыд Аланӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, спорты ацы хуызы секцитӕм ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбахаудта. Ӕхсӕз азы размӕ кӕмдӕр йӕ цӕст ӕрхӕцыд рекламӕйыл, ӕрбацыд секцимӕ ӕмӕ дзы баззад. Ууыл иунӕг хатт дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта. Йӕ тренер куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрыгон чызг спорты ацы хуызмӕ кӕд ӕрӕджиау дӕр бацыд, уӕд ныр бирӕтӕй хуыздӕр у. Тынг ӕнӕзивӕг у, тренировкӕты йӕхиуыл тренировкӕтыл йӕхиуыл нӕ ауӕрды. Цыбыр рӕстӕгмӕ рамбылдта бирӕ ерыстӕ. Исты турнир хӕцы, зӕгъгӕ, уӕд дзы ӕнӕмӕнг майдан рамбулы. Цӕмӕндӕр гӕсгӕ ахӕм хъуыды ныффидар ацы спорты хуыз нӕлгоймӕгтӕн у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй дӕр чызджытӕ дӕр ӕвдисынц стыр сгуыхтдзинӕдтӕ. Ӕз дӕр ма